li anal qalba krana setune ati huwa sa'i iku mlaku ila qurbillahi ta'ala maring lumaku maring peparek maring Gusti Allah Ta'ala. Itulah mengapa konsep tarekat itu muncul, karena tarekat itu sebenarnya ilmu untuk membenahi hati, karena hati itulah yang menyebabkan orang dapat berjalan mendekati Allah. Jadi kunci tarekat itu menjalankan hati agar dekat dengan Allah. Walaupun sekarang banyak orang tarekat tapi malamnya zikir, siangnya ngoboi, itu banyak juga. Jadi karena tidak sinkron. Malamnya mujahadah, riyadhah, pas suluk laku-lakunya poso terus, tapi kemudian ketika makan dia berhura-hura, maka tidak konsisten. Wakot soro lan teman-teman dadi hadzal fan, apa hadzal fan iki werna keilmuan. Fan itu termasuk kalau di dunia akademik istilahnya program studi atau keilmuan. Ghoriban iku asing mundarisan tur kabusek. Jadi ilmu ati itu ilmu sing fan, bagian ilmu sing rada asing di masyarakat umum. Busek artinya tidak, kadang-kadang tidak banyak tertulis, karena ilmu hikmah biasanya tidak tertulis gamblang, terbuka untuk publik. Maka karena asing dan kebrusek, tidak mudah orang mencarinya. Orang kebrusek dalam pengertian juga orang ketok ning jaba, karena ilmu jero. Wa idza ta'arrada lan tatkalane ngaweruhi sapa al-alimu wong kang alim li syai'in maring sewiji-wiji minhu saking ilmune nifat istaghroba mongko milang-milang asing, wastab ada lan milang-milang adoh. Nah, orang umum kemudian menganggap, ulama umum menganggap ini ilmu yang asing dan ilmu yang jauh, karena ilmu hati itu adoh, tidak mudah dipahami. Bagaimana menverifikasinya? Termasuk menverifikasi ini kan sulit. Bagaimana menverifikasi ilmu hati ini? Sulit bagi orang yang sifatnya umum. Wayarauna lan padha nyono sapa alim anna tahqiq ing setuhune nyatakake fidaqo ikil mujadalat ing dalem lembut-lembute ilmune mujadalat, perdebatan. Walakot sodako lan iku temen wis bener sapa man wong kola kang dawuh. Ini syair ini. Aturku utawi dalan iku syatta, iku pirang-pirang. Waturkul haq utawi dalane perkara kang bener iku munfaradun siji. Wasalikuna utawi wong kang padha ngambah kabeh ngambah thariqul haqi ing dalan bener iku afrodu pirang-pirang warnane. Layak rifuna ora padha weruh sapa salikun wala tudra lan ora den weruhi maqasiduhu apa maqasiduhum pira-pira sejane salikun wong kang lumaku. Jadi jalan itu banyak, tetapi jalan kebenaran sebenarnya hanya satu. Walaupun banyak orang-orang kelihatan mencari jalan kebenaran, tetapi kebanyakan mereka tidak mengetahui dan tidak diberitahu tentang tujuan mereka. Fahu mongko utawi salikun wong kang nekuni dalan iku wae, jalan menuju kebenaran, ala mahalin iku tetep ing atase keadaan ngendi-ngendi hale yamsuna padha lumaku sapa salikun kusatu tur iku padha nejo kabeh. Wanasu utawi manungsa iku fi ghaflatin ing dalem lali amma dari apa yuradu kang den kersakake bihim kelawan nas. Fajulluhum mongko utawi akeh-akeh manungsa ansabilil haq saking dalan bener iku ruqadun padha turu kabeh. Inilah sedikit dari banyak orang. Kelihatannya banyak orang berada di rel kebenaran,
tapi sebenarnya dia tidak mengerti itu, dan hanya sedikit orang yang mengerti. Ibaratnya sidik dalan kuwi akeh, tapi dalan kebenaran itu mung siji. Di luar jalan itu orang-orang menganggap jalan kebenaran, padahal itu bukan. Wa alal jumlati, dan atas proposisi-proposisi ini, statement-statement pernyataan-pernyataan ini, wa tariqatun utawi dalane iku mustauirun, sulit. Dalane kebenaran golek ilmune ati niku sulit. Wala siyama apa maneh makrifati sifatil qalbi, ngaweruhi sifate ati. Apa meneh atine wong itu tidak sulit, itu tidak mudah. Wa tadhirihi lan bersihake ati. Anil akhlaki saking pekerti al madmumati kang sifate Allah. Fa inna dalik mongko sak temene mengkono sifate ati iku nuzuun condong lirruhi maring ruh. Sifate ati iku condong ngopeni ruh. Apakah ruh itu nanti bergizi atau tidak bergantung kepada kondisi hati. Jadi hati niku sing mensupport ruh. Nek atine Allah supportnya ya elek terus kepada ruh, maka ruhnya menjadi kurang gizi, ruhnya menjadi lemah. Alat dawam selamanya, itu pun rumus. Kondisi hati mempengaruhi ruh. Baik buruknya hati akan mempengaruhi ruh. Jadi uang niku terkait dengan ilmu. Uang awak dhewe niku ibarat wong lara. Wong lara golek sembuh itu pil pahit harus diminum supaya kita sembuh. Awak dhewe kudu goleki cacate atine dhewe agar kita menjadi orang yang baik. Jadi nek wong umum ra gelem. Wong umum kok wong ra lara kok ngombe pil pahit. Tapi bagi orang sakit pil pahit harus diminum dan harus sabar meminumnya. Menyembuhkan. Begitu juga tentang hati. Kita harus sering-sering nguncaki hati. Walaupun kadang pahit, tapi itulah cara agar hati kita sehat. Seolah-olah wong sing bendina nguncaki hati itu seperti tempatnya orang yang seluruh umurnya digunakan untuk puasa. Wong puasa itu kan wong sing bendina introspeksi. Arep ngene tidak dilakukan karena tidak baik dan seterusnya. Jadi wong menekuni dunia sufistik tasawuf mesti payah karena mempelajari lalu melakukan amalan-amalan untuk membersihkan hati, membersihkan jiwa. Maka mereka hidupnya bersusah payah, bekerja keras. Liyakuna supaya ono apa fitruhu fitroe man, supaya dia kembali kepada fitrah kesucian indal maut tatkalane mati. Imam Al-Ghazali mengibaratkan di Basrah ada 120 mubalek, semuanya memberikan petunjuk, mengajari orang lalu mengingatkan orang jamaahnya, tapi tidak ada orang yang mengajarkan ilmu yakin, ilmu hikmah. Wa ahwalil qulub, lan ilmu terkait dengan tingkai piro-piro ati. Wa sifatil batin, lan sifatil batin illa salah satu kecuali telu. Jadi di antara ulama 120 iku mung telu sing ngajarke sifat batin, sing ngajarke krenteke ati. Yang lainnya itu lebih banyak memberikan tafkir, pengajian, wal wa'di dan pitutur. Tukang nyeramai wong. Kecuali wong telu tok niku minhum setengah saking salasah iku Sahal At-Tastari, Sahal Wasobihi dan Imam Sobihi wa Abdul Rahim dan Abdul Rahim. Inilah sedikit dari yang banyak yang mau mengajarkan ilmu hati, ketika yang lain banyak menjadikan hidupnya untuk lebih banyak berceramah dan mengisi pengajian.
Kajemanten, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.